Mary Church morning. Apni khan sob excited ase na nai? Kamabole mon hoi jai na najai? Acha, thank you. Moi before Mary Church te kinika ahishe, moi bi etu alop koi dibo, share kuribo. Yate respected MD sir, yate mohan la national trainer, thank you so much. Apni khan yate pra, MD sir pra yate company tu ana nai koile mohan la dreams bi mohan successful kuribo napare. Aro secondly ki ase koishe koile tu mohan national trainer pra ami khan ke learn kuribole hikai dia nai koile mohan yate business bi success kuribole naparibo. Etu karne taijun ke bi thank you koi dia ase. Aro yate before Mary Church tu moi simple housewife thakishe. Aro ine hoina thaka tu hoile inika seminar, home meeting aro workshop inika attend kuri kurina moi la doubtful tu hoi jaise. Yate pra inika hoi kena moi laga yate moi laga car bi achieve kuribole pari ase aro yate double diamond director kurine house fund bi pa ase. Etu karne yate aha khan ke moi etu ekta kobole mon thaka tu apni khan bi mon tu bikhai kena jai kena kam kuribi. Apni khan success hobole mon ase koi kena ghor bitor te buhi thakishe koile tu apni khan success kuribo naparibo. Etu karne apni khan dream tu fulfill kuribo mon jai, apni khan financial freedom hobole mon jai koishe koile tu apni khan jai kena field te kam kuribi. Ine hoishe koile tu apni khan bi ki bhabna ase, ghor te financial problem thakile bi solve hoi jabo. Etu karne yate aha khan aji pra jai kena chupchap nabuhi kena apni khan mon di kena kam kuribi, success hoina next time tu rank change kurina ahibi, rank change nakura khan bi yate pra apni khan rank loi kena ahina aji moi nisna stage te khara kura tu apni khan bi ekdin tu yate proof kuribi, ine hoina apni khan la family te bi problem thaka bi solve kuribi, ine hoise koile apni khan etu tu dream tu fulfill hobo koine etu bi janai di ase. Aji karne imane kobo, thank you.